E' il ritorno, se non c'è il ritorno All'andara All'andara No, all'andara finito 1 a 1 E' di gusto E' bello, un po' bello E' il rom E' il rom Ancora Oh E' il rom E' il rom MIGITARIA MA MADTO DI MIGITARIA MIGITARIA Guido, ma batte l'affanculo che ha segnato MIGITARIA MIGITARIA Ma che cazzo pesi? L'affanculo qui Se la lei parla di s... se la rossa direi Che bravo Oh Meno male Uuuuuh Io ce l'ho fatto a gancio ragazzi, scusate Io ce l'ho fatto Io ce l'ho fatto Io ce l'ho fatto Con lo cane palisto Lo faceva così Eh, pure il giro, bravissimo Guarda la E' bellissimo il tiro Vabbè, però possiamo dire che D'armi a me la che c'è No, l'ha spostato Si, ha fatto sto a scopolo Uuuuuh Dai Putta sto pallone Oh Chi è quell'altro là? Oddio Loro, che ritardissimo Eh no, proprio Ci sta, si, si Aspetta che entra Duram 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 Ma che c***o ha fatto? Che c***o di c***o ha fatto Duram Ma che c***o di c***o ha fatto Duram Ma che c***o ha fatto Duram Il prescelato Ma che c***o di c***o ha fatto Duram Però Lautaro Ma come sarà che si Che c***o di c***o ha fatto Cioè no, ma solo... bellissimo lo poteva fare sono bellissimi ma come la fa il gusto no però la parola di lavoro diciamo è spazzata a casa ma la parola di lavora è più grande ma chi ha bisogno di la caca ragazzi vorrà pure dunque ma chi ha bisogno di mutare luca anche dubbi sono stato bravissimi no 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 fissa fattura il fatto di mano lo fa no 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 bello ma è la fagna inethicali che cazzo, ma l'ho visto Lo diciamo al cinquantasettesimo e non la partitiamo a prendere la frase. Lo dicevo al cinquantasettesimo e io stavo per portare una frase a buttarsi. Oddio Augusto! Madonna Augusto! Vigitarian! Sì! Ma quanto è forte! Guarda Guido che c'è... Guarda Guido che cerca di rottire niente! Quanto cazzo cotto che mi sono piato doppietta di militari all'adempio! Guido che cerca di rottire niente perché se è preso doppietta vuole suttare ma non ci riesce! 3 a 1! Guarda quel gol! Forza Catanzaro! Forza Catanzaro! Da Bruzia Severo! E' un obiettivo! E' un obiettivo! Guarda Guido! Guarda Guido che cazzo aveva compilato! Guarda Guido che cazzo aveva compilato! E' una f訣ione, non la via Se questo è già, oh questo è mosso Siiiii Ma è così! Sotto la burba! Sotto la burba! Quel caccio di gol di nuovo, va bene Quattro a zero di APPLAUSE Vi d'accordo? che c'è un po' farne altro oh boy, take it, boy eccolo chi mi ha detto? oh i franzi è tutto muto muto non lo devo prendere questo l'hai detto, l'hai detto ha detto i franzi non lo dovevamo prendere umiliati umiliati bravi tutti bravi tutti con la maglia